Oh, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Uba izwi alikhange lihlanganiswe lomoya oyingcwele, elozwi alinawo amandla. Uthi uJesu uma ethetha nabafundi bakhe uthi kubo, ndiyemka ndiyakubawo lindani apha eJerusalem de kufike idinga lamandla kaMoya Oyingcwele. Emveni koba lifike lidinga niza kuthini? Niza kwamkela amandla. Amen. Indaba yezwi likaNkulunkulu, indaba yoshumayela ayihambi nge-experience. Praise God. Ayihambi ngoba wena wasindiswa umnyango usekule khona. Praise God. Ayihambi ngoba wena unendevu ezimhlophe or unomkhaba njengami. Indaba yoshumayela izwi kaThixo ihamba ngamandla kaMoya Oyingcwele. Ayihambi ngoba utshintsha uthetha ilwimi. Uthi kugiya 1 uthi giya 5 giya 4 giya 2 kodwa ihamba ngamandla kaMoya Oyingcwele. Lithi iBhayibheli mayithetha lithi bazoshumayela kanjani bengathunywanga. Kodwa ngexesha eliphila kulo siyashumayela singathunywanga. Lonke ibangela ukuthi izwi esilishumayelayo lingabi namandla. Ngoba sitheni asithunywanga. Ay amen. Ay hallelujah. Ay amen. Umsebenzi kaMoya Oyingcwele ezwini. The Holy Spirit inspired the word. Bakhe bayitrayo nyana bakaSkheva bathi jongava egameni likaYesu sithi phuma. Babethetha izwi elingenamandla, izwi elingenamoya oyingcwele. Praise God. Abadlavuza amadimoni like nobody's business. Ngoba izwi abalikhuphileyo alinamandla. Amen. Alinawo umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele nezwi abohlukani. Izwi nomoya oyingcwele azohlukani. Hallelujah. Lithi iBhayibheli umoya oyingcwele uzosibikela. Masishumayela izwi lingenamoya oyingcwele sibikelwa ngubani? Masikhupha izwi ngomlomo sithi egameni likaYesu sijonge liphi izwi ngawapha amandla.
Ayibonge gospel. Hallelujah. Amen. 2 Peter verse 1 20 to 21. 2 Peter verse 1. Mangabiko Hosala yohena Hosala yo Abakele bona bothaya Ethemena mangabiko Asfunde incwadi kaPetros o Peter o Yeah. Peter. Yes. Amen. Cala ufundelo. Incwadi kaPetros lesibini. Hlala phansi sizikwenzela abantu bone kahle. Amen. Bangathi hayi usithi. Incwadi kaPetros lesibini. Chapter 1. Yes. Inhlokondaba ithi ubungqina bukaPetros noba abaprofeti. Ubungqina bukaPetros noba abaprofeti. Sesinye isihloko senye imini eso. Verse 20. Nisazi okokuqala ukuba sonke isiprofeto sesibhalo asibikho ngokuzicombululela. Awukwazi ukuzicombululela izwi. Verse 21. Izwi asikwazi ukulicombulula ngokunokwethu. Badla ngothi abashumayeli bathi iBhayibheli iya confuse. Akho iBhayibheli confuse. Amen. Masifunda iBhayibheli kungekho umoya oyingcwele, yes iya confuse. Amen. Sonke isiprofeto nezwi kufuneka kubekho bani umoya oyingcwele. Amen. Asi Verse 21. 21. Kuba akukhanga kubekho isiprofeto ngokuthanda komuntu. Ehe. Bathi abantu abangcwele bakaThixo bathetha beqhutywa ngumoya oyingcwele. Ngoku isiprofeto ezikhoyo ziyaprovoke ngoba ngezabantu. Isiprofeto esivela emntwini siyaprovoke. Dana manje sibiza kahle amagama esingese yasigwetha ngelinye ixesha. Siyaprovoke. Ehe. Amen. Sikhutshelwe imali kuthiwa khasi provoke. Ukuba ufuna le prophecy ithi come true, khawudize. Ngoba sesandoni ngesomntu. Kodwa sikamoya oyingcwele asiprovoke. Futhi sikamoya oyingcwele sinyaniso. Hayiwa phela amen. Amen. Hayo haleluya ndivuma. Amen. Hayiwa phela amen. Amen. Ehe, funda sis. 20 to phinda. 20 to 21. Fundele sis from Verse 20. Nisazi okokuqala ukuba sonke isiprofeto sesibhalo asibikho ngokuzicombululela. Yes. Kuba akukhanga kubekho isiprofeto ngokuthanda komuntu. Kuthande bani? Bathi Uthini? abantu abangcwele bakaThixo bathetha beqhutywa ngumoya oyingcwele. Baqhutywa ngubani? Abathetha into zengqondo yabo. Mawushumayela ungaqhutywa ngomoya oyingcwele uzawuthetha into zabantu. Amen. Jesus. Hayi amen. Hallelujah. Phakame ngishaya ibongane ngoba nithetha into ezitheni? Andithethwa yintoni? Moya oyingcwele. Amen. Amen. Okwesibini, number 2. The Holy Spirit gives understanding of the word. Amen. Ngeke izwi ulazi or understand engekho umoya oyingcwele. Amen. Izagwetha iBhayibheli. Mashumayela umoya oyingcwele ungekho iyasigwetha iBhayibheli. Amen. That is why bethi nxa beshumayela
befuna usela kamandi bathi noYesu ngawajika amanzi ayiwayini ekhaya Yeah. Nkosi yami. ngoba bayishumayela ngaphandle komoya oyingcwele. Yeah. Moya oyingcwele ukwenza ulazi izwi. Moya oyingcwele uyakuthilela izwi Amen. ngoba izinto zihamba kunye. Yeah. Ayi amen. Amen. Yeah. Hallelujah. Amen. Jesus. Amen. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Hallelujah. Yeah. Masekorinte bokuqala chapter 2 verse 12 to 14. Come on. Holy Asifunde. AmaKorinte bokuqala chapter 2 into kwandaba ithi intandabulumko nesikhilelo. Verse 12. Ethina asamkelanga moya wehlabathi. Asamkelanga moya wehlabathi. Samkele umoya ophuma kuye uThixo. Samkele umoya ophuma kubani? kuThixo. Ukuze sizazi izinto esazibabalwa uThixo. Ukuze sazi ukuthi uThixo sibambale ngani. Yakhawuleza. Esizithethayo nokuzithetha. Kungengamazwi anokufundiswa bubulumko babantu. Lana mazwi awanawufundiswa bubulumko babantu. Kungawo anokufundiswa ngumoya oyingcwele. Akhathali nobufunde wane masters ne honors ne ntontoni zonke nje. Amen. Kodwa when it comes to iBhayibheli ayibobulumko ba. Praise God. Amen. Yeah. Waxa kukumkani ngamazwi amxaka kwafuneka kubiza uDaniel. Amen. Ebhaliwe engawa understand engawazi ukuthi athini. Kwafuneka kubizwe indoda nomoya oyingcwele. Yeah. Indoda enemfihlelo zezulu. Yeah. Ngoba nxa unomoya oyingcwele unemfihlelo zezulu. Yeah. Mawunezwi likaThixo unemfihlelo zezulu. Yeah. Amen. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God. Amen. Hallelujah. Amen. Maizwi. Hallelujah. Amen. Lihamba kunye nomoya oyingcwele. Yonke into possible. Amen. Sikhona. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Wake wazama omnye umzalwane. Kuvuka idemoni wazama. Wathi egameni likaYesu. Phuma. Mina ke nihlala phaa emva. Amen. Yeah. Ngegama likaYesu. Phuma. Amen. Amen. Lathi idemoni wena. Ubani? Wena. Wena. Ungakhalimela thina wena. Hey. Isisu sigcwele umphokoko wena. Wena ukhalimela thina isisu sakho sigcwele umphokoko thina madimoni. Yeah. Hey. Amen. Amen. Praise God.
Hallelujah. Ngoba izwi lakhe litheni elakhuphayo alinamoya engcwele. Yeah. Ubethe isikhelo. Ngelo mphokoqo. Hey. Praise God. Amen. Hallelujah. Ayinamoya engcwele, ayinamlilo, ayinantambisa izwi. Yeah. Praise God. Yeah. Leli demon, hayi. Wena, hayi. Amen. Hallelujah. Kumanje kwangekho izikhamera ke ngelaxesha. Ayizawuphuma worldwide. Amen. Amen. Hallelujah. Ayibonge gospel. Praise God. Ay amen. Hallelujah. Ay hallelujah. Akubambe ngesandla kusecaleni kwakho. Amen. Yeah. Bambe ngesandla ukuthi wenze kahle ukuthi ube lapha. Okwesithathu, the Holy Spirit Yeah. makes the word to be alive. Umoya oyingcwele wenza izwi ukuthi liphile. Yeah. Ngawuthi egameni likaYesu waseNazaretha kungathiwa wena. Amen. Amen. Hallelujah. Jesus. Ayibonge gospel. Praise God. Mawulikhupha izwi ngomlomo, ukhupha izwi eliphilileyo, izwi elinamandla kaMoya Ngcwele. Amen. Amen. Ndithi kuba umfundisi ngondifa kwakhe ndithi mina ndathatha i10 years yonke ndihlala bebheka. Yeah. Amen. Amen. Afike bashomayela ndihleli pha. Amen. Amen. Praise God. Tikwi training yomoya oyingcwele. Yeah. Kuthe makufika i10 years. Yeah. Amen. Amen. Ngaphuma ndovangela. Hallelujah. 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 Amen. Amen. Given number 3, the Holy Spirit makes the word alive and powerful. Amen. Amen. Senza uqhiba. Glory to Jesus. Make sifunde incwadi yamaHebrew chapter 4 verse 12. Kanye masiqale kwabaseKorinte besibini chapter 3 verse 6 omnatyhile yamaseRebhere ngapha. Akasifundeke sikhawulezile. Nako itsamayini. Hey, asiyam. Ncwadi yabaseKorinte Athi amajangane enkari ifambile. chapter 3 Ehe. verse Hallelujah. verse 6. Ukweyiphi ngokuwena? BakoRinte besibini chapter 3 All right. Verse 6. verse 6. Hmm. Osenze nokusenza salingana ukuba ngabalungiseleli bomnqophiso omtsha. Ehe. Hmm. Singabi ngabobhalo nje kodwa sibe singabomoya. Singabi ngabashumayeli nje. Simane sithi xa ndizawuyeka. Ndokanqaphayo xa ndizawuyeka. Funeka bekhona umoya oyingcwele. Amen. Singabi ngabobhalo qha. Amen. Kodwa sibe ngababaka moya. Amen. Yeah. Ngoba masingabobhalo sizawuhlanganisa incwadi ezingahlanganiyo. Yeah. Sizathi sakumamela ushumayela ngoMateyu sive sothetha ngoHerod, sithi sajonga uHerod sive sothetha ngeShumi. Amen. Yeah. Ngoba izwi lihamba nantoni nomoya oyingcwele. Amen. Yeah. Praise God. Hallelujah. Jesus. Ndakhe ndase Northwest. Kukho nendawo ekuthiwa kusesikhwayilane i-village between imoyini woyi neBrest. Yeah. Amen. Amen. Aya kwelinye bandla phana. Amen. Hallelujah. Ufika umfundisi wakho uyashumayela. Kukho intombazana esekwayarini iyahlabelela.
lemini xa iphethwe zithonsils shuma ayihlabeleli uyabuza ke ngoku mntanami why namhlanje uske what down uthi hayi Muruti kitswere kikulu iphethwe zithonsils amen sashuva izwi le-tonsils yaphuma inkonzo ngoba ushumayela kungekho ntoni umoya ongcwele zange siphinde sive uMateyu kodwa sava i-tonsils athi yaphuma inkonzo sisiva i-tonsils ngoba akekho umoya ongcwele amen kemna ke nenhlondi ayakuye ngathi Muruti ushwa bathi hayi ngitengidadi uthi konali okay Muruti dilibele man belithini izwi la namhlanje ayo amen ngoba mina ngive nge-tonsils yade yophuma inkonzo Jesus ayibonge gospel praise God uhlobo safundiswa ngalo amen sifundiswa ngamaxhego amen Jesus sasifikile kule yamayebhere asifunde yona Jesu omsindi sindisiwa Gohlabelela Asikho chapter 4 verse 12 lisebenza libukhali ngaphezulu kwamaqele onke antlangothini lihlaba liphumele lide lahlula umphefumulo kwanomoya amalungu kwanomongo linokugweba iingcingane nezicamango zenhliziyo Jesu msindisi wami
Yesu msindisi wami Baba.